Мин кыра сааспыттан ырыаны таптааммын күөрэгэй туойарын күннэтэ истэрим. Ырыаһыт буоларга ымсыыра санааммын, баҕабын санаабын лиэнтэҕэ түһэрим. Ол кэмнэр ахтыллан мин өйбөр кэлэннэр, оҕо саас оһуордаах күннэрин санаатым. Эҥини кэрэни элбэҕи этэннэр, эриэккэс үөрүүбүн эһиэхэ анаатым. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетигэр Эн сулускун биэһин плюс диэн биэриини көрөҕүт уонна бука барыгытын бүгүҥҥү кулун тутар ахсыс күнүнэн аан дойду үрдүнэн кэрэ ай киһи аймах кэрэ аҥардарын күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Олус диэн үөрэбит, долгуйабыт уонна дьэ бары күүстээх аҥардар аттарыттан дьэрэ бу сибэкки дьөрбөтүн Сардаана мин эйиэхэ баһаалысты. Ой, махтал, Георгий. Эн сирэйгинэн бары кэрэ аҥардарга баралыга бэлэхтээбит кутуһанан кэбиһэбин. Махтал. Бырааһынньыгынан өссө биирдэ. Уонаттан күндү күрээччилэрбит өссө төгүл бу бүгүҥҥү сандал сааскы бырааһынньыкка бары үтүө настырыанньаны, сүргү көтөҕүллүүтүн, уонаттан биллэн турар биһиги бу биэриибитин аҕам хаастаах дьон көрөр буолуохтаахтар. Онон биһиги тапталлаах ийэлэрбитин, эбэлэрбитин, уоннаттан аҕа хаастаах эдьиийдэрбитин бука барыгытын дьэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Бу күҥҥэ бу чааска эн сулускун биэһин плюс иккис сүүмэрдиир түһүмэҕин саҕалыыбыт. Онно эһини кытта ыытааччылар Георгий Белоусов уонна мин Сардаана Лыткина буолабыт. Дьэ ааспыт биэриигэ 12 кыттааччыттан дьүүллүүр сүбэ биэс ырыаһыты талан ылбыта. Онтон алтыһыгы эһиги СМС нүөмэргэ куоласкытын ыытаҥҥыт алтыс кыттааччыны аһардыбыккыт. Дьэ көрөн ааһыаххайыҥ эрэ хайдах ааспытая? Ааспытааҥы биэрии кэлэр сюжетка көрүөххэ. Күндү оҕобор, сэрбэкэ сиэннэрбэр, Өбүгэм оттубут кутаата. Тапталым туһугар иккистэн эргийбэт сулуһум, эн эрэ буолуом. Маанымастар, маҥанамастар, Хоҥкуйун оҕай хатыҥынар, Хоптамастар, холупма Мин кэпсиэн этэр тыл кэрэтин эгэлгэ. Сүүрэн-көтөн, элэҥнээн, оҕо сааһым кырдалыгар ойон-тэбэн, эккирэн. Олохпун өйдөҥ дуу эн мин дьолбун, мин судургу олохпун. Түһүмэҕи ааспыт кыттааччыларбын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онон дьэ бу бүгүҥҥү биэриигэ эмиэ дьэ кимнээх ааһаллар эбитий, ону дьэ бүгүн бары олох илэ харахпытынан көрүөхпүт, эт кулгаахпытынан истиэхпит. Ото биллэн турар бу маннык быһа бииргэ кэлэн ыллыыр манан аҕай дьыала буолбатах, ырыаттан хаалыы, музыканы истибэт да түгэн баар буолун, ону биллэн турар долгуйуу буол. Онно бу биһиги хас эмэ сыл үлэлиибит үлэлиибит, онно билин даҕаны долгуйа турабыт. Сөп, онон биһиги кыттааччыларбытыгар бараларыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Дьонтон бүгүҥҥү ырыһаттарбытын кимнээх бу ахсыаҥкалыыллар эбит бүгүҥҥү биэриибит, бүгүҥҥү түһүмэхпит дьүүллүүр сүбэтин кытта билиһиннэрэбит. Ол курдук Саха Республикатын култууратын туйгуна Егор Толбонов. Егор Толбонов олох тоҕо онус сыллардаах көлүөнэ олох сүрдээн сүйдүк өйдүү саныыр булуохтаах кини ырыаларынан дьэ элбэх киһи кини ини би игирэ Толбоновтартан Гаврил уонна Егор Толбоновтар булахтар. Кинилэр ырыаларынан төһөлөөх элбэх көлүөнэ оттон улаатта. Онон бүгүн дьэ кини дьүүлүүр сүбэҕэ олорор. Сөп салгыы дьүүлүүр сүбэҕэ бар Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ уонна музыкальный критик, педагог Владимир Петрович Индигирскай баһаалса. Аха. Ото кини холобу журналистикаҕа ситиһиилэрин эттэххэ бүгүн бүппэппит. Кини кыһыл көмүс микрофонун инааҕа бардахпына бүгүн манна бириэмэбит тиийбэт. Дьэ, оното биһиги солбуллубат судьуйабыт, биһиги проектпыт дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владлена Бурнашова, Сахая! Саха Республикатын үтүөлээх артыыһыгар Сахаяҕа. Бүгүҥҥү сааскы сантал бырааһынньыгынан эмиэ сибэкки туттарбыт дьэбэтин. Наһаа үчүгэй. Дьэ, ити курдук, онон дьүүллүүр сүбэ билиһиннэрдибит. Ааспыт сырыыга эмиэ отун биллэн турар, бу кинилэр наһаа бэйэлэрин идиэлэрин толору баһылаабыт дьон, онон дьэ барытын чиэһинэйдик сыаналыахтара диэн эрэнэбит. Сөп, онон дьэ хаҕалыыбыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит күндү доҕоттор, онон эҥин араас буолан хааллаҕына соһуйаахытый, быһа эфир онон үчүгэй, ордук долгутуулаах буолааччы. Тэбис тэҥҥэ биһини кытта экран бииргэ буоларгытыттан биһини наһаа үөрэбит. Онон дьэ бастакы кыттааччыбытын маннык билиһиннэрэбит. Кини ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут дьэ бу Күөх Ньурба улууһуттан төрүттээх эбит, Дьиикимдэҕэ төрөөбүт 10 оҕолоох элбэх дьиэ кэргэҥҥэ ахсыс оҕонон төрөөбүт. Билигин кини бэйэтэ Ньурба Чаппандатыгар олорор. Сөп Саргылана Даниловна Семенова. Көрсүҥ. Отон сөбүлүүр поэтессабыт уонна оттон Ньурбалар киэн туттар кыыстара Варвара Потапова тылларыгар Гаврил Монастырев дьүрүлүгэр үчүгэйиэн бу сиргэ диэн ырыаны толорор. Онон ханатабыт күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии кыттааччы ыллыыр эрэ кэмигэр куоластыыр кыахтааххыт. Онон дьэ куоластыырга бэлэмнэниҥ. Биэһэн биэс 33 диэн нүөмэргэ НВК диэн баар хуруйаат уонна дьэ кыттааччы нүөмэрин хуруйаат. Онон билигин бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт эһиги иннигитигэр көрсүҥ Саргылана Семенова. Үчүгэйин бу сиргэ үөр-көтө сылдьар үгүс дьоннуун сэргэ олох дьолун сырсар билбэт уолан киһи көрсө түһэт мичэрдиир Күннэ халлаан иин сибэккини бэлэхтиир. Аргый хаман иһэбин, суоҕу барыы саныыбын, дьоллоох дьонтон үөрэбин, дьоһуна суох Иллибин ырыатыла тулабар массыыналар ыаллар былыргылыы алгылар бастыҥ тылы аайаллар. Үчүгэйин бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьар үгүс дьоннуун сэргэ Олох дьолун сырсар. Үчүгэйин бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьар үгүс дьоннуун сэргэ олох дьолун сырсар билбэт уолан киһи көрсө түһэт мичэрдиир күннэ халлаан иһин сибэккини бэлэхтиир үчүгэйин бу сиргэ үөрэ-көтө сылдьар үгүс дьоннуун сэргэ олох дьолун Саргылана Семенова. Саргылана Семенова бастакы нүмеринэн кытынна Ньурба улууһун бэрэстэбиитэлэ олохтооҕо уонна наһаа үчүгэйдик бу Варвара Потапова хоһоонугар суруллубут үчүгэйиэн бу сүргэйин ырыаны ыллаата. Оттон биһиги эн сулускун диэн бырайыакпыт биэһин саасырыттан аҕам хаастаах дьоннор кытталлар. Онуоха Варвара Потапова биир наһаа үчүгэй хоһоонноох эмиэ «Сүүрэллэр сүүрбэлээх саастарым эмник ниирэй түөрт атаҕынан» диэн. Наһаа үчүгэй батта дии. Бу онон баһаалса дьэ дьүүллүүр сүбэ баһаалса тылы биэриэххэйиҥ маҥнай чэрэ тон саҥа дьүүллүүр сүбэттэн жюриттан ыйытыахха буоллаа дии. Егор, баһаалыста. Үтүө киэһэнэн бүгүҥҥү биһиги Эн сулускун ырыа күрэҕин Бион Плюс кыттыылаахтара. Бастатан туран биһиги күндү кэрэ аҥардарбытын, Сахабыт сирин хаамай кэрэ куоларын, кэргэттэрбитин, эбээлэрбитин, ийэлэрбитин, оҕолорбутун, кыргыттарбытын бу бүгүҥҥү маҥнайгы сааскы аан дойду кэрэ аҥардар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн уонна бу аттыбар олорор эмиэ биир убаастыыр Владимировнаны эмиэ эҕэрдэлиибин үчүгэй бу дьөрбөнү туттардыга үчүгэйкээн баҕайы Оны киһи көрө-көрө олус маннык киһиэхэ бу бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэ олороруттан үөрэ-көтөр маннык кэрэ аҥардары сыаналыыр. Отон мин харгылаһа туох диэхпиний, оттон наһаа үчүгэй эп уопсайынан ырыа куттаах киһи олоххо даҕаны тардыһыыта сырдык буолар, ыраас буолар уонна санаата күүстээх буолар. Оны харгыла ырыаҕын иһиттим уонна олус долгуйаҕын, долгуйаҕын уонна этэгэр бастакы Бүгүҥҥү киэһэни солоон, ырыанан солоон солуу таххабыт киһи быһыытынан кыдьык ыарырҕаттым быһалаах. Аха, атаак дьиҥинэн маннык мин истэхпинэ куолаһыҥ олус үчүгэй. Эп, олох таагын барытын үчүгэй тутаҕын. Аха. Уонна долгуйуу баар. Оттоннук. Уонна уонна аралдьытар быһалаах бу бүгүҥҥү бырааһынньыкпыт хэп хадары ыксыыр курдуккун эти бырааһынньыктар иин диэбит курдук хэп дьиэҕэр кэргэттэри кэргэниҥ, оҕолоруҥ күүтэллэрэ буолуо гынан баран, бүгүн бу бүгүҥҥү кэрэ киэһэбитигэр биһигини бу маннык күлүмдэс таҥастаах таххан киэргэппиккэ махтал уонна мин бэйэм эйиэхэ эйигин эҕэрдэлиибин уонна үөрүү-көтүү эрэ ырыа-тойук эрэ көтөллөн диибин. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Оттон чахчы ити Егор эппитигэр дылы Саргылаана кырдьык бүгүҥҥү киэһэбитин хаҕалаата, хаҕалыыр хаһан баҕар долгутуулаах буолар, кырдьык. Сөп дьэ, баһаалыста, Владимир Петрович. Саргылана Даниловна, иһи музыкальнай үөрэхтээх быһыылааххыт. Эйи тыыҥҥыт уһун баҕайы, ыллыыргытын сана ис хоһоонун биэрэҕит, куолас мааны, олус кэрэҕит. Уонна вот Георгий Хэман хөптүк этти, биһи артистар бар билэбит. Концерт аҕалыр хаамай ыарахан. Иһи настроение биэрдигит. Ол иһин мин этиэхпин баҕарабын, мин астынным, эн сулускун диир кыахтаахпын. Уонна дьэ, дьүүллүүр сүбэ председателэ Сахаайа баһаалыста. Үтүө киэһэннэн барыгытыгар, дьэ кэрэҥ ардар, далбар хотуттар сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн бырааһынньыгынан аҕыс сыыпыра курдук эргиччи куруутун дьолтон дьол, кэрэттэн кэрэ үөрүү кэлэ турдун диэн. Саргылаананы эмиэ сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн наһаа үчүгдүк саҕалаатыбыт бу күрэхпитин. Уонна Саргылаана оттон эн сулускун диэхпин баҕарабын наһаа үчүгдүк толордун. Мин наһаа астынным. Онон дьэ доҕоттор Саргылаана Семеноваҕа биһи көрөөччүлэрбит хайаан да куоластаабыт буолуохтаахтар. Онон дьэ Саргылаанаҕа ситиһиилэри баҕаран тураммыт биһи Саргылаананы Сардаанаҕа атаарабыт, баһаалыста. Наһаа үчүгэй. Наһаа. Уонна наһаа да үчүгэйдик ыллаата Саргылаана чахчы дьүүллүүр сүбэ олох кинини бэлиэтии көрдө уонна дьэ биэрии түмүгэр биллэн турар санаатын этиэҕэ буллаҕа диэн. Саргылаана Диловна эҕэрдэ наһаа үчүгэйдик ыллаатын, олох хайҕабыл бөҕөтүн ыллыын. Онутан бу манан сиэнин уонна кыыһын ортотугар турунан кэбиһин. Бастакы кытааччы быһыытынан иһин биир долгутуулаах булаа дии. Туох санаалаах таҕыстын? Бастакы киирээн кыратык долгутуулаах, онтон ол да буолларыттан бу ырыа олох миэхэ анаммыт ырыа хэп. Онон оттон ырыабын, иэйиибин туох бар этон кэрэҥ ардар баранаан тураммын ыллаатым диэн. Хас ааскыттан ыллыгыный? Мин оттон олох кыра эрдэхпиттэн алтыһааспар ийэм таһаарбыта сыанаҕа маҥнайгытынан онтон ылаттан бу күҥҥэ дылы сыана киһитэ буоллаам дии. Майя эн бу айар куттаах ийэлээх киһи куруук кыра кини клубка үлэлиир, ону батыһа дьаным була бэйэн ийэҕин батыһан ыллыыгын, игин да туйаҕын хатардын да. От кыратык ыллыһатыбын, ведущайдыыбын игин. Ийэм куруук премьер миэхэ Өлүһүн сыанаҕа миэһин сыһыннаахпын. Хэп, Ото Тамерлан? Баскынан Ардилиха Марана. Ой, махтал Тамерлан. Эки үчүгэй бүгүн сибек, ики сибек. Хада халата диһанат небе? Андрей Кüşü. Андрей Кüşü. Наха. Хепте, Саргылана Даниловна эн Сулускун! Күндү көрөөччүлэр біз салгыы иккис кыттааччыбытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Ол курдук Дьааҥы улууһун Барылас нэһилиэгиттэн төрүттээх билин Дьокуускай куоракка олорор Афанасий Иннокентьевич Васильев. Кини сааһа 65. Оҕо эрдэҕиттэн ырыаны олох аргыс оҥостубут эбит. Уонна биллэн турар эр киһи быһыытынан дьэ саама сөбүлүүрэ диэн булка-алка сылдьарын эбит сөп. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ анаан дьэ эмиэ биһиги аҕа көлүөнэ дьоммут биир саамай сөбүлүүр ырыалара. Ол курдук Федор Робик музыкатыгар Кубалар диэн ырыаны бүгүн эһиэхэ эрэ анаан толоруоҕа Афанасий Васильев. Куоластыыр нүөмэргит 2. Үрдүбүнэн кубалар көтөр ахан эрэллэр Маҥан харды сүрдүктэр эн биһигинниин иккиэлэр Доҕорума куба курдук эн кэрэҕинин арыҥын Бу сиргэ көрдөн булбут мин дьолум буолаҕый. Айылҕаны киэргэтэр, дьоһун маһаны көтөрдөр, үһүйэҥҥэ кэптэнэр, кэрэһэлэрэ сөхтөрөр. Доҕорум куба курдук эн кэрэҕин аһарыҥын бу сиргэ көрдөөн булбут мин дьолум буолаҕый. Үрдүбүнэн кубалар көтөн ааһан эрэллэр Көтүҥ көтүҥ кубалар көтүҥ кэрэ көтөрдөр Доҕорум куба курдук эн кэрэҕин аарыҥын Бу сиргэ көрдөн булбут мин дьолум эн буоллум Доҕорум куба курдук эн кэрэҕин аарыҥын Бу сиргэ көрдөн булбут мин дьолум буолаҕын Мин дьолум буолаҕын. Кубалар диэн ырыаны толордо Афанасий Васильев Үөһээ Дьааҥы улууһа баяҥҥа доҕуһуоллаата Александр Харитонов. Дьэ, дьүүллүүр сүбэттэн ыйытыаххайыҥ, бу ырыыга чэрэ оттон Владимир Петрович, эн сахалаа эрэ баһаалыста. Афанасий Иннокентьевич, иһин аһа биллэр, бу саха сиригэр биллэр ырыаты, ырыаны Кубалар диэн ырыаны ыллаатыгыт. Мин дууһабын таарыйдыгыт, мин таайбын санаан кэллим, кини эмиэ наһаа сөбүлүүр этэ айылҕаны, наһаа таптаан ыллыыр этэ бэйэтэ бэйэтигэр. Музыкаҕын, музыкаҥ кытта биир сэбээстээхтик ыллаатыгыт. Мин астынным, махтал. Эрэ Егор, Егор Толбунов. Ити Владимир Петрович олус сөбүлэһэбин, холобура таайым ырыһыт этэ олордо даҕаны. Онтон мин санаабар холобура хас биирдии хака кинигэттэн дааҕын билэбит, үһүйээннэттэн даҕаны, холобура кэпсээннэттэн даҕаны. Биһиги өбүгэлэрбит ат оҕус үрдэ олордулар даҕаны ыллаан киирэн бараллар киҥинэйэн. Ол курдук холобура мин этиэхпин бары биһиги хахалар уопсайынан олус ырыаһыт норуоппут дии Уонна бу Афанасий кырдьык кубалар диэн олус нарын, истиҥ, киһини долгутар ырыаны ыллаан иһитинэбиккэр махтанабын. Уонна уонна бу ити Дьааҥыга кубалар бааллар баттана тиийэллэр дии. Уонна Афанасий бэйэтэ булчу быһыылаах оттон туттарыттан хаптарыттан көрдөххө биллэр. Оны ити саас кэллэ, сотору бултуу барыаххыт, кус хаас кэлиэҕэ, онон дьэ кубалары этиэх эмми маннык ыллыы Көрүөхпүт көрүөхпүт истиэхпит биһи даҕаны диэбит курдук. Онон дьэ Афанасий ырыаҕар махтанабын уонна ситиһиини баҕарам. Сөп, олус үчүгэй. Сөп, Афанасий Иннокентьевич махтал, кырдьык киһи дууһатын таарыйар курдук ыллааттыгыт, ол гынан баран бу күрэх буолла дии. Манна олох финалга олох күүстээхтэр хаалыахтаахтар диэн, онон буоллаҕына мин санаабар кып-кыратык олох тиийбэтэ миэхэ. Хөп, долгуйдум быһылаах дии, онон ол гынан баран ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Сөп. Онон биһиги Афанасий Иннокентьевиһи баһаалыста дьэ ытыс дохсун тыһынан атаарабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьүүллүүр сүбэ сыаната диэн дьүүллүүр сүбэ бэйэтин быһаарар сыаната буллаҕа дии. Хэп отон маны эргэ оттон эһиги холобур куоластаатаххына алтыс киһини хайаан даҕаны эһиги быыһыыр кыахтааххыт. Өскөтө холобур эһи элбэх куолаһы биэрбит буллаххына Афанасий Васильев этэргэ ылы халгыы киирсиэн сөп. Онон дьэ СМС куоласкытыгар көхтөөхтүк кыттыҥ. Баһалыста. Афанасий Васильевка ситиһиилэри баҕарабыт. Дьүүллүүр сүбэ наһаа үчүгэйдик кыаналаата уонна оттон биһиги дьэрэ антах микс зонаҕа атаарабыт. Кэрэ иистэнэр производственнай компания араас матырыйаалтан кэрэ быһыыны-таһааны өссө киэргэтэн, тупсаран көрдөрөр халадаайдары, хаһыаччыктары, аныгылыы быһыылаах стилизованнай былааччыялары тигэн таһаарар. Эр дьоҥҥо сахалыы быһыылаах ырбаахылары, камзоллары, куһаат курдары, ону таһынан күн аайы үлэҕэ, үөрэххэ кэтиллэр классическай быһыылаах ырбаахылары тигэр. Кэрэ маҕаһыыҥҥа сахалыы симэх арааһа, тимир бастыҥалар, илин-кэлин кэбиһэрдэр, курдар бааллар. Кэрэ маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ойуунскай уулусса иккис дьиэтэ Тысяч мелочей атыы-эргиэн киинин үһүс мэндиэмэнигэр бааллар. Афанасий Иннокентьевиһи манна олоҕун аргыһа бэйэтин дьүөгэтин кытта кэтэһэн тураллар онно олус диэн долгуйа иһиттилэр. Дьэ Афанасий Иннокентьевич, эн бу кэргэҥҥин кытта кэпсэттим, ону урук нэһилиэккэ сылдьан наһаа элбэхтэ ыллыыр этэ диир һээп, онтон бу көһөн кэлбиккит үһэ дьааҥыттан номнуо алтыс сыла буолбут, ону ырыаҕын манна Дьокуускай куоракка хайдах сайыннараҕыный? Ханна ыллыыгын? Анаан ол ханнык ыппаттан ыллыы иликпин. Аҕыйахта ыллыахпын баҕарабын дьиҥинэн наһаа эдэрдэ ыллыыр буоламмын. Дьиҥинэн оттон ыллыахпын өссө баҕарабын ыллыым аргыс оҥостуом ырыаны. Ото ти бултуур иэн кэмҥэр оччоҕуна ыллыыр Бултуур иэн кэммэр ыллыыбын куруук ыллыы сылдьабын били. Оҕус үрдүгэр олорон марахахха ырыа диэбит курдук. Ото дойдугар сылдьаҥҥын олох хас биирдии бырааһынньык аайы солбуллубат ырыаһыттын булуо дьэ манна кэлэҥҥин оччоҕуна ырыан тохтообукка курдук буолла да Оннук курдук да дойдугар ылламылла. Оттон түөлбэлэр иин көрбүт эбит буоллаххытына Александр Васильевич ыҥыраҥҥыт ыллатыаххытын сөбөбүт киниэхэ ырыата тиийбэт эбит хэп дьэрэ ол курдук оччоҕуна билигин Афанасий Никентьевич эн Сулускун! Эн Сулускун бырайыак генеральный спонсора Блеск маҕаһыын. Айар үлэнэн дьарыктанар, иистэнэр, баайар дьоҥҥо олус туһалаах чаҕылхай лааппы. Кулун тутар тохсус күнүгэр диэри Блеск маҕаһыыҥҥа сүүйтэриитэ суох оонньуу буолар. Ол курдук балтараа тыһыынча солкуобайга диэри мал-сал атыыластаххытына эһиэхэ купон биэрэллэр уонна Анжела Габышева онлайн мастер-кылааһын бэлэхтииллэр. Биэнсийэлээхтэргэ, элбэх оҕолоохторго, устудьуоннарга 15 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Блеск маҕаһыын аадырыһа. Лермонтов уулусса 63 нүөмэрдээх диэтэ, оттон кулун тутар тохсус күнүттэн саҥа маҕаһыын Чернышевскай уулусса 1 дробь 3 нүөмэригэр арыллар. Киһиэхэ күндүттэн күндүтэ биллэн турар доруобуйата. Онон абырал чэбдигирдэр киин биһиги бырайыакпыт партнера буолар. Ис сүрэхтэн махтанабыт. Кэрэ күндү көрөөччүбүт билигин биһиги үһүс кыттааччыбытын дьэ билиһиннэрэбит. Ол курдук кини Бэрдьигэстээхтэн төрүттээх уоннаттан билигин Дьокуускай куоракка олорор. Ытык мааны аҕам саастаахпыт, кини сааһа 85. Дьэрэ олоҕун тухары оҕо сэллигин утары охсуһар диспансерга иитээччинэн, сиэстэринэн үлэлээбитэ. Бэйэтин наһаа үчүгэй ырыа айар эбит. Бүгүн кини бу эн сулускун бырайыакка бэйэтэ айбыт ырыатын ыллаан иһитиннэриэҕэ. Ол курдук көрсүҥ Елизавета Егоровна Захарова Оонньооботох оҕо саастарым диэн ырыатын бүгүн ыллыаҕа байааҥҥа доҕуһуоллуур Анатолий Никтигаев. Куоластыыр нүөмэргит үс. Төһөлөөх ыарахан олоххо олорон тулуурдаах дьулуурдаах дьон буолан сылдьабын төлкө ийэ кыйыытынан тулуйдубут сэргэһэмин оҕо саас кэмнэрбин онньоҕотох күннэрбин Олорбут олохпун хаамар халбатым. Эрэйдээх күннэргэ, ыарахан кэмнэргэ эрчимнээх үлэнэн эдэр сааспыт элэйбит эрчимнээх эбэ буоламмыт эйэлээх олоххо сэрии оҕото буолубут оҕо саас кэмнэрбин Оонньооботох күннэрбин олорбут олохпун ырыабар ыпсардым. Сааһырбыт дьоннорго санааларын көтөҕөн сэрии оҕотун бэһэлиэтин биһиэхэ биэртэрэ сэрии улуу кыайыытын кырдьаҕастар күннэринэн саныыр буолуҥ биһигини Сэрии оҕолорун оҕо саас кэмнэрбин, анньаһалатах күннэрбин, олорбут олохпун хаһаммар халбатым, ириэбэр Елизавета Захарова оонньооботох оҕо саастарым диэн бэйэтин ырыатын ыллаата Горнай улууһа Бэрдьигэстээхтэн төрүттээх уонуттан быйыл Улуу Кыайыы аҕуһан сыла. Онон бу ырыа наһаа даҕаны билигин тоҕоостоох, чахчы сотору кэминэн биһиги бары сэрии, тыыл бэтэрээннэрин уонна биллэн турар сэрии оҕолорун барыларын ахтыахпыт. Онон Биһиги өссө төгүл кыттааччыбыт Елизавета Егоровнаҕа тыс дохсун тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттор. Кэрэ Сахаайа сонно тутан аһаа үөрбүтэ, долгуйбута көстөр, баһааса кини санаатын истиэҕиҥ. Ытык мааны саастаах, айар куттаах кыттааччыбытыгар Елизавета Егоровнаҕа ис сүрэхпиттэн махтанабын, наһаа үчүгэй ырыаны бэлэхтээтигит. Миэхэ дууһабар олус дириҥник киирдэ. Махтанан тураммын эн сулускун диибин. Егор Толбунов. Биһигини оҕо эрдэхпититтэн бу аҕа аастаах дьоҥҥо убаастабыллаахтык, ытыктабыллаахтык сыһыаннас диэн үөрэппиттэрэ. Уонна бу Елизавета Егоровна бу бүгүн оонньооботох оҕо аастарым диэн ырыаҕын истэммин олус соһуйа иһиттим уонна долгуйа иһиттим. Олус да үчүгэй ырыа эбит. Ону инникитин даҕаны бу биһиги эдэр көлүөнэбит бу ырыаны холобур оҥостон ыллыы диэн эрэнэбин. Наһаа үчүгэй. Салгыы тылы биэрэбит Владимир Никитскэйгэ. Елизавета Егоровна олус кэрэҕит, кэрэҕин, көстүүҥ наһаа үчүгэй килбэччийэ турар. Ол эрэн хомойуох иһин музыкаҕыттан тутуспатыгыт эһиги. Вот, онно бэлэмнэниэхэ наада өссө маннык конкурска кыттарга мин инник дьаһаналаахпын. Ото долгуйбута булу да баҕар Владимир Петрович. Баҕар булуон сөп. Ол эрэн конкурс диэн конкурс буолла. Онтон нон холобур кыах биэрдэхпитинэ аныгы сырыгы баҕар кини олох атын өссө тупсан кэлиэ дии. Кэлиэҕин сөп онно. Да? Сөптөнөн Елизавета Егоровнаҕа биһиги наһаа үчүгэйдик бары үтүлү баҕаран тураммыт эмиэ атарабыт. Елизавета Егоровна бу диэки бардыбыт. Баһаалыста дьэ ытыс дохсун тыһынан доҕото эрэни. Көр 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 олох хрустал иһит курдук хэрэнэммит. Олох хэрэн бұнна үрдүк бу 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 Вот, дьэрэ, бардыбыт, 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 бардыбыт. Наһаа үчүгэй бу аҕуһан биэс саастаах ытык кырдьаҕас хайдах куду үчүгэй батык туттан-хаптан баһаалыста көрсүҥ. Дети курдук Сардаана баһаалыста көрүс. Көрсүбүт, үөрэ көтө көрсүбүт Елизавета Егоровнаны манна дьүөгэлэрэ кэтэһэн тураллар. Ол курдук Евдокия Павловна уонна Зоя Сергеевна үөрэ-көтө көрсүбүт Елизавета Егоровнаны эҕэрдэ наһаа үчүгэйдик Эҕэрдэ күндү дьүөгэбитигэр Елизавета Егоровнаҕа Анатолий Афанасьевичка ортолоругар турунан кэбиһин. Бу 15 саастаах ытык кырдьаҕас киһи олох көрөн наһаа сөҕөр эчи кыраһыабайа, эчи тэтиэнэҕэ Елизавета Егоровна туох эн кистэлэҥнээххин бу бачча ааска хобу курдук олхо көхтөөх сыһыаннаах бу эчи кыраһыабайын даҕаны киһи көрөн астынар. Мин бу бачча ааспан диэри атахпан сылдьарбынан тоҕо диэтэххинэ олох кыра эрдэхпиттэн биэс сааспыттан үлэлээбитим. Үлэһит хаһан да өлөн охтон биэрбэт диэн өс хоһоонун курдук. Үлэ киһини дьоллуур уонна үлэ киһини киэргэтэр. Үчүгэй көрүҥнээх мин үлэттэн бу киэргэнэ киэбирэ сылдьабын. Наһаа үчүгэйдик эттэ. То мин көрдөхпүнэ олох били сиртэн буортан олох тэйэ сылдьар туох курдуккун кэрэ курдуккун дьэ кырдьык даҕаны үлэ киһини киэргэтэр. Онтон бу манна дьүөгэтэ Евдокия Павловна көмүлүөк салайааччыта, көмүлүөк куруһуок салайааччыта. Елизавета Егоровна бу көмүлүөк кулууппутуттан сылдьар биһи кулууппут сүүрбэ төрдүс сылыгар барда уже үлэлээбитэ. Куоракка ветеранскай кулууп диэн Октябрьскай уокурукка сыстан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Бу кулууппут саамай активнай позициялаах уонна үтүө санаалаах, сырдык санаалаах бу Елизавета Егоровна барытыбытыгар холобур буолар. Онон биһи кининэн наһаа киэн туттабыт уонна оттон бу кини үлэлээн да бүттэр Бастакы сылларга волонтер хаҥа тэриллиитигэр Дьокуускай куоракка бастакы волонтердартан биирдэстэрэ. Өр сылларга хас даҕаны үс кырдьаҕаһы көрөн кинилэри эмчит, томчут, астарын таһан үтүө санаатынан бэйэ баҕатынан көмөлөспүтэ. Оннуттан кулууппутугар бастыҥ ырыаһыппыт, хоһоонньуппут, үҥкүүһүппүт туох баар бары мероприятиеларга тэрээһиннэргэ наһаа активнайдык кыттар. Дьэ, туох баар кэрэ аҥаардарга мин Елизавета Егоровна курдук олохтоох, кини курдук олоххо көрүүлээх буоларгытыгар баҕарабын. Елизавета Захарова, эн сулускун! Махтал! Биһи кыттааччыларбыт чугас дьоно биллэн турар кини туһунан үтүө тылы элбэх театрынан наһаа баҕараллар. Ол эрээри биһиги бириэмэбит олус диэн ыгым, биһи быһа киргүлэлиибит. Эн сулускун биэһэн плюс диэн биэриини көрө олороҕут күндү көрөөччүлэрбит. Билигин биһиги төрдүс кыттааччыбыт, кини Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Билигин де Саха гимназияҕа харабылынан үлэлиир 69 саастаах Григорий Спиридонович Павлов. Ол курдук биир дойдулааҕа Степан Дадаскинов тылларыгар, Николай Прокопьев дьүрүлүгэр «Эйиэхэ эрэ» диэн ырыаны кини биһиэхэ ыллаан иһитинэриэҕэ. Көрсүҥ Григорий Павлов. Эйиэхэ эрэмин сэгэлим тиэтэйэ көрсүһэ кэлиэҕим Эйиэхэ эрэмин үрэҕим иэйиитин сипсийэн этиэҕим Эйиэхэ эрэмин бу курдук сылаастык сыстамы туруо Эйиэхэ эрэмин оргуйдук уоҕайар уоскуттан оргуйдук ууруом Эйиэхэ кэрэмин ылларан ол халлаан кининин уунугун Эйиэхэ кэрэми таттаран ый сулус ханнатын уунугун Эйиэхэ эрэмин бу курдук сылаастык сыстаммын туруом Эйиэхэ эрэмин оргуйдум уоҕайар оскуттан оргуйдугуруом Эйиэхэ эрэми буманнык талыаҕым кылбитин талбатын Эйиэхэ эрэмин анаабын күөбэйдиэ тапталым үмүтүн Эйиэхэ эрэмин бу курдук сылаастык сыстаммыт туруо Эрэмин оргуйдук уоҕайар оскуттан оргуйдук уруом Эйиэхэ эрэмин оргуйдук уоҕайар оскуттан оргуйдук уруом Уоҕайар оскуттан оргуйдук уруом Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, биллэр мелодист, ырыаһыт Николай Прокопьев наһаа да үчүгэй ырыаны эйиэхэ эрэ диэн ырыаны суруйан хаалларбытын бүгүн биһиги кыттыыла кыттааччыбыт Григорий Павлов толордо. Үөһэ Бүлүү улууһа. Сөп. Чэ уонна сонно тута чэрэ баһаалыста Владимир Петрович. Тоҕо диэтэргэр эн бу Николай Прокопьевич өйдүк билэр этиҥ ол инчэ хайдары тута ийэхэ биирэфин баҕардым. Махтал. Григорий Спиридонович куолаһын ыраас, киэҥ, холку, фонограммаҕытын кытта биир сибээстээхтик толордуҥ. Үчүгэй. Дьэ, үчүгэй. Дьэ, Егор Семенович, эн ханаҕын истиэххэ. Григорий Спиридонович, бу эн бу ыллыы таххыбыккын истэн бараммын, бу эн эрэ диэн истэн олус долгуйдум. Сүрэхпэр киирдэ уонна Николай Прокопьев олох иккиэн дуэттаабыккыт эбит ол күннээбит олус да табыллыы этигит. Николай Прокопьев ола дьиҥнээх чахчы саха чаҕылхай сулуһа, саха чаҕылхай ырыаһыта этэ. Уонна кини ырыалара олус таптал туһунан бэйэтэ эмиэ олус ыраас чаҕылхай киһи этэ. Ону Григорий олох туох да диэн этэр кыам суох. Дьэ, дьүүлү долгуттуҥ, долгуттуҥ сөп. Онуоха баһалса Сахая. Григорий Спиридонович махтал. Хадере Валерий Абадзинская ханаттын. Хатади? Аха, хадере лирика келер, онна үчүй баайтык, холку баайтык, иилээх баайтык манык ыллаатыгыт, музыканы истэҕит, наһаа музыкальнайгыт, Онон мин эн сулускун диибин. Махтал. Дьэ, Григорий Спиридонович, дьүүлүү сүбэ хайҕалын ылыаҥ ыллыгынан эҕэрдэлиибит уонна игин дьэ биһиги пожалуйста, онно миг зонаҕа атаарабыт. Григорий Павлов, Үөһээ Бүлүү улууһа. Григорий Спиридонович манна үөрэ-көтө кини дьүөгэтэ уонна кэргэнэ кэтэһэ тураллар. Кэргэнэ эйиил мин кытары эбиппин диэтэ. Уруй айха! Уруй! Эҕэрдэ! Григорий Спиридонович били хайдара туох баатыгылаата дии уоскулаҥ баайты холку баатыгылаата онно бээтиттэн киниттэн эмиэ хайдара маннык эйгэ кэлэр эбит. Ону маны тураннар кыргыттар миэхэ олох хайҕаатылар аҕай. Кини наһаа элбэх дьарыктаах эбит, кыратык дьэ билиһиннэриэххэ эрэ кини буллаҕына бу алаас ахтылҕана диэн түмсүү халайааччыта. Мария Сергеевна. Нюрбакаан. Бэйэм тутуом хэп маннык. Нюрбакаан холбоһук иһинэн тэриллибит алаас ахтылҕана диэн араас-араас улуустартан хомуллан биһи ансамбль буола сылдьабыт. Григорий Спиридонович дьоно туйгунарый? Григорий Спиридонович биһиэхэ ырыаһыппыт, солиспыт, ханна баара сыртахпытына бартыгар тэҥҥэ сылдьыһар, гастролларга сылдьыһар. Кини онно эрэ буолбатах, биһиэхэ эрэ буолбатах, кини арчы ырыаһыта, арчы дьиэтин ырыаһыта, оһуохайдьыта уонна айылханнар диэн эмиэ түмсүүлээх. Онон кини общественнай үлэҕэ үрдээҕин актыыбынайдык кыттар уонна бэйэтэ эмиэ үлэлиир. Куруук Саха гимназияҕа оҕолорго вахтердур. Дикитаҕына биһиги кыттааччыларбыт бары эргиччи талааннаах, олоххо олус көхтөөх дьоннор буолаллар. Онон Григорий Павлов эн сулускун! Ити курдук хас биирдии кыттааччыбытыгар дьоҥҥо сэргэҕэ үөрүүнү бэлэхтиир Эн сулускун бырайыагы көрө олороҕут. Дьэрэ биһиги бэһис кыттааччыбытыгар кэллибит. Ол курдук Нам улууһун Салбан нэһилиэгиттэн кэллэ кыттааччыбыт. Кини аата Анастасия Макаровна Протопопова. Егор Михайлович Ларионов аатынан Салбан орто оскуола, оскуола саадыгар үлэлиир. Онуттан Анна Прокопьева тылларыгар, Валерий Егоров дьүрүлүгэр «Салбан мин дьолум» диэн ырыатынан кыттар. Онон көрсүҥ Анастасия Протопопова, Куоластыы нүөмэргит 5. Эҥсиэлиир эбэбэр, илгэ алаас сиригэр. дойдубут Салбан, салбан, мин дьолум тапталым, мин дьолум тапталым. Салбан мин дьолум диэн ырыатынан кытынна Нам улууһун Салбан нэһилиэгиттэн сылдьар Анастасия Протопопова. Чахчы даҕаны бу хайа баҕарар киһиэхэ дойду туһунан ырыа олус чугас, уонна киһини долгутар. Онон дьэ дьүүллүүр сүбэ онтон долгуйбут эбит туһуоҕа бит истиэхэйин баһаалыста. Сахая, баһаалыста. Анастасия махтал, наһаа чүтэтимнээх ырыаны иһиттибит. Уонна то бэҕит дойдугутун, игин уруйдаан айхаллаан ыллыыргыт олус хайҕабыллаах. Ол гынан баран биһи күрэхпит вокальнай күрэх буолла дии. Мин санаабар эһиги өссө үчүгэйдик эрчиллиэххитин наада. Именно бу куоласкытын, вокалгытын. Онон эһиэхэ ситиһиилэри. Егор. Анастасия оттон манна кэлэн олорааччылар бары даҕаны биһиги ханнык эрэ силистээхпит, этэргэ дылы ханнык эрэ алаастан кэлэ олоробут, бэйэбит таптыыр тиэргэннээхпит, таптыыр дойдулаахпыт, оттон бу халбаҥ туһунан ырыаны истэммим хахадара бэйэм дойдубун, Кириэс Халдьаайыбын, үөгэммин ханаан ыллым. Онон туһанамын бу күндү мин биир дойдулаахпын үөгэттэргэ Кириэс Халдьаайыбын эҕэрдэбин тириэрдэбин. Уонна Анастасия үчүгэй баатык ыллаатыҥ, хардара дойдуҥ халгына кэллэ миэхэ. Намнар халгыннара уонна Олус шөдүллаатын дии. Егор Семенович сөбүлээбит, оттон Владимир Петрович, пожалуйста. Анастасия Макаровна соччото суох толору диэн санаатым мин, мин санаам. Сороҕун хаһытаан ыллаатыгыт. Бары иһиттилэр баттар. Ол иһин тыының тыыҥҥыт тиийбэтэ. Өссө билиммэниэхэ наада. Эн сулус диир кыам хох. Чэ, Анастасия Макаровна ханаҕын түһэрбэккин бу курдук наһаа кэрэ, куруук кэрэни уонна олох сырдыгы саҕаһырыт. Онон дьэ баҕар Анастасияны көрөөччүлэр хардан кэбиһиэхтэр. Онон элбэх куолас ыыппыт кини салгыы кыттыан сөп. Алгы дьэрэ Сардаана баһаалыста эйиэхэ Анастасия тиийдэ. Анастасия Макаровна эҕэрдэ наһаа үчүгдүк кытыннын, наһаа үчүгдүк хамсана, хамсана, хадара наһаа сэргэх ырыаны хитатан кырдьык даҕаны баҕар көрөөччүлэрбит быһаабыттара булу ааспыкка нам улууһуттан оннук быыһаммыт ырыаһыттаах этибит. Онтон кинини кыыһа уонна кийиитин ийэтэ кэтэһэн тураллар. Туох тиһанаатыгытый, Валерия, туох тиһанаатыгытый? Биһиги ийэбит уруккаттан ыллыырын сөбүлүүр, араас тэрээһиннэргэ кыттааччы, бэйэтэ олох активист. Ол иһин бүгүн ийэбит эн сулускун кэлэн кытта турарыттан наһаа үөрэбит уонна бэйэбит да долгуйдубут манна тураммыт микс-зонаҕа ол иһин ситиһиилэр идэ. Оннук эбии манна туран долгуйар буллахпытына анараата хайдах курдук долгуйалларын билэр буллахпытча. Онон Анастасия Макаровна эн Сулускун! Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу кылгас угуйук кэнтэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Ханна даҕаны ыраатыман. Күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр быһа эфиргэ Эн сулускун бырайыагы Бу бириэмэҕэ биллэн турар Сахабыт сирин бары улуустарыгар бу биэриини көрө олорор буолуохтаахтар уонна биллэн турар биир дойдулаахтарыгар эбэтэр сөбүлүү көрбүт кыттааччыларга хайаан даҕаны бэйэлэрин куоластарын биэрэ олорор буолуохтаахтар. Биэһэн биэс, 33 нүөмэргэ НВК диэн бараҥыт бэйэҕит сөбүлүүр кыттааччыгыт нүөмэрин баттыыгыт. Сөп, ол эрээри санатабын ыллыыр эрэ кэмигэр. Билигин кыттааччыбыт кини Уйгу сирэ Уус Алдантан төрүттээх Дүпсүн нэһилиэгиттэн Егор Егорович Афанасьев. Дьүпсүннээҕи охот общество бэрэссэдээтинэн үлэлээбитэ уонна 2004 сыллаахха Аркадий Алексеев сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ диэн республикатааҕы ырыа куонкуруһун лауреата. Маны сэргэ өссө ыллаа туой баян, ымыылаах ыллыктар, онтон да элбэх республикатааҕы бу ырыа конкурстарын кыттыылааҕа эбит. Сөбүлүүр дьарыга оттон ыллыырбын сөбүлүүбүн диэбит спордунан дьарыктанар эбит уонна олоҥхолуурун сөбүлүүр эбит. Онон дьэ билигин Макар Хара тылларыгар Алексей Свешников дьүрүлүгэр тахса сылдьыы Дүпсүммэр диэн ырыатын биһиэхэ ыллаан иһитинэриэм. Онон көрсүҥ Егор Афанасьев Уус Алдан улууһа. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Иннокентий Готовцев. Тапталлааҕым сынньалаҥар тахса сылдьый дөпсүммэр ымыы чыычаах тахсар суолгар ыллыыр айаан аартыгар күүтэр ахтар тойугунан көстөөх сиртэн көрүсүөҕүм алаастарым тыала буолан аргыста көтүөҕүм Тиийэн кэлэр суолгарыһан, дьэдьэн угун тэлгэтиэн, отонноон накыһын, оҕо сааскын эргитиэн, күүтэр ахтар тойогунан, көстөх сиртэн көрүсүөҕүм, алаастарым тыала буолан, аргыста көтүөҕүм. Нарын сэрэ ырыаларгын дүөндүм истэйигин Сааскы чэргил хатыннаргын санаан ааринигиэн Күүтэр ахтар тойогунан көстөх сиртэн көрүсүөҕүм Алаастарым тыала буолан аргыста көтүөҕүм Күүтэр ахтар тойогунан көстөх сиртэн көрүсүөҕүм Алаастарым тыала буолан аргыста көтүөҕүм. Егор Егорович Афанасьев Уус Алдан улууһа олус үчүгэйдик дьэ бу дойдутун дүпсүнүн туһунан ыллаан иһитинэрдэ. Дьэрэ дьүүллүүр сүбэ, онуоха дьэрэ туох дьэ санаа кэллигит? Оттон дьэ куоласка наһаа баҕар олорбуккут. Мин санаабар олор дьиҥнээх куолас кэллэ буолаа. Дьэрэ. Аха. Егор. Билигин бу Дьөгө Дьөгүөрүстэн Дүпсүнтэн Уус Алдан улууһуттан ыалдьыттыы дьэ биһиги күндү көмүс куоластаах ырыаппытын Дьөгө Дьөгүөрү эҕэрдэлиэххэйин. Олус аха Чахчы ити Мишель үчүгэй баайтык этте көмүс куоластаах ырыаппы бу кэллэ күүстээх куоластаах. Ону мин сөбүлэһэбин уонна махтал эрэ диибин. Владимир Петрович. Дьонаһа ыарахан проблема буолла мин. Егор Егорович. Мин тугу сөбүлээтим диэхпин сөп. Костюме ырыаҕар сөп түбэһэр диэхпин сөп. Баяниҥ наһаа үчүгэй Иннокентий Готовцев олус үчүгэйдик эйиэхэ көмөлөстө. Ол иһин концертный номер табыллынна диэхпин сөп. Үчүгэй. Онто арай тугу тугу сүбэлиэҥ этэй холобур инникитин киниэхэ? Аха, ыллыырга баянисткын истиэххэ наада. Олос эн бэйэҥ бэйэҕэр арыллаатыҥ, олох баянисткын истибэтиҥ, баяниһыҥ профессионал буолан энииҥ батыһа сылдьан ылла, көмөлөстө эниэхэ. Инник диэхпин сөп. Чэрэ, Владлена Павловна, пожалуйста. Егор Егорович, олох барыбытын турукка киллэрдин дии. Наһаа үчүгэй куоластааххын, ураты тыамбырдааххын народ, народнай, бу народ талаана буолла дии. Онон мин наһаа астынным, дуоһуйдум. Оннуттан бу Иннокентий Готовцев тарбахха баттанар музыкааммыт, баяниспыт олус киэргэттэ, доҕуһуол оһуобай. Онон эн сулускун диэн олох икки илиибинэн этэбин биэрэбин. Онон Егор Егорович эйигин дьэ дьүүллүүр сүбэ олус үчүгэйдик сыаналаата. Онон баһаалыста эрэ эйигин антах миг зона диэн эн доҕотторуҥ, аймахтарыҥ бааллара буолуо. Онно дьэ Сардаанаҕа биһи билигин эйигин атааран биэриэхпит ытыс дохсун тыаһынан доҕоттор. Егор Егорович Афанасьев, Уус Алдан улууһа. Егор Егорович биир. манна көрсөбүт. Егор Егорьевы биһи манна үөрэ-көтө көрсөбүт. Бу аҕалара улахан баҕа санаатын өйөөннөр, улахаҥҥа уураннар, суолта биэрэннэр, кыыһа Марианна уонна сиэнэ Сардаана биһиэхэ улаан үдэттэн кинини өйүү кэлбиттэр. Дьэ хайдах бу курдук күрэххэ кыттарга хананнай, эбэтэр оҕолоро эһиги Мин да. бэйэҕит бу маннык кыттын диэтигитий диэбиккитий. Үтүө киэһэнэн кыттыан баҕарбыт араатта бу конкурска. Бу маннык үчүгэй баайтык туруоххайыҥ эрэ көрөөччүлэрбит үчүгэй көрөлөрүн курдук гына. Аха, Дьөгөр Дьөгөрөбүс эмиэ бу манан чугаһа. Кытта кэлиэн баҕарбыт араатта. Хардаана кэлэрэ манна. Биһи дьиэ кэргэнинэн бары бу эн сулускун конкурсу көрөбүт уонна бу быйыл оҕолоро өйөөммүт кытта аҕаллыбыт. Хөп. Тыкыдьык даҕаны улахан өйөбүлтэн бу манна кэллэҕэ дии. Уонна кини кыра эрдэҕиттэн ыллыыр. Онно эйигин эҕэрдэлиибин Дьөгүөр Дьөгүөрэбич. Төтөр таһарабыт да? Дьэ, Дьөгүөр Дьөгүөрэбич Афанасьев эн сулускун! Уонна мин буллаҕына маннык этиилээх. Дьэрэ истиэххэ. Бу проект айыллыбытыгар оттон бу телевидение диэн саамай онтон биһигини өйөөн бугурду ыҥыран ити үйэтитиигэ киллэрбитигэр биһи барха махталлаахпыт уонна дьаҕабаан кырдьаҕастара кэлин кыттан манна бэйэҕитин көрдөрөн эһигини бу оҕолоргут үйэлэр тухары хааллын туохха телевидениеҕа хааллыннар диэн бу проегы оҥордулар. Онон биһи кинилэри утары бараммыт кинилэргэ хасыба кыттыахтаахпыт. Уонна бу туохха туох Бу кинигэбитин көрдөрүөхпүт аха хайаан даҕаны наһаа кинигэлээх эбит кини махтал аха улахан олус эгөргигэ тиэрдиэм хайаан даҕаны библиотекалаахыт да баар баар бии манна музейдаахпыт түмэллээхпит онно хайаан даҕаны дьөгүөр дьөгүөрэбистэн бу маннык өйдөбүнньүк диэммит хаалар Уонна туох пенсияҕа таххарбар ити туох Бастакы пенсиябынан ырыаһыттар тустарынан бу диска таһаарбыт эбит. Диска оҥотторбутум. Ол туохпун эһиэхэ Дэ махтал асы кэпсэтиэх. Махтал дьөгөр дьөгөрөбүс. Эн сулускун олох. Эн сулускун. Дьэ курдук күнү көрөөччүлэрбит биһиги эн сулускун бырайыак кыттааччылара олус талааннаах дьоннор. Дьэ онон таһынан биэриэххэйиҥ уонна олох күүстээх санаалаахтар. Сэрдьитэ биһиги дьүүлүүр сүбэбит дьэ хыаналыыр өссө даҕаны кыттааччыларбыт бааллар. Онуттан ааспыт биэриигэ бастакы биэриигэ биһиэхэ оттон бастакы хаҕаланыыта буоллаҕа. Иннэ гынан була хоро дьон дьэ Владимир Петрович соһуйбуттар. Эп дьэ бу туох кытаанахтык дьүүллээтэ диэннэр. Аха. Онуттан хорохто була эппиттэр. Онну булуктаах була очоҕунан эрэ киһи туохара талыһар тардыһар буоллаҕа дии диэбиттэр. Өссө мин манна баран истэхпинэ иннэ били ити уларытта хиргэрэй кэпсэтэллэр бии дьахтар этэр. Ити индигирскэй бэтин лаппыт киһи баар ини диэн кыыһырбыт этэ. Ой ой ой. А ону ыллаан иһитинэрэҕин да хата кыратык мастер-класс көрдөрөҕүн да. Эбитэрэ? Таһынан бер. Онуттан Владимир Петрович, Владимир Петрович биллэн туран наһаа элбэх үчүгэй ырыа ааптара хэпте. Холобур аңарда Тулааһынап Николай Пантелеймон Тулааһынап тылларыгар сулустар диэн ырыатын бары билэргэ була халлааҥҥа кэмэ суох сулустар ааптара болор доҕоттор. Хайаны Сахая припевин ыллаан иһиннэр эрэ биһи эдьиий Марыынабыт Самай финальнай ырыатыгар бу Владимир Индигирский ырыатынан түмүктүүр этэ. Хайаан да эргиллиэм диэн хайда этэй? Мин ыры кынаттах, мин хомус тутурдах, хаянда мин манна кэлиэҕим. Хаянда мин манна кэлиэҕим. Бу, бу, бу Владимир Нигирскэй ырыата доҕор. Онуттан биһиги компания битигэр өр кэмҥэ наһаа үчүгэйдик таһаарылаахтык үлэлээбит бастаан телевидение режиссерунан кэлин Хаха радиотыгар сүрдээх үчүгэй журналист быһыынан биллэр журналист уонна поэт Степан Дадаскинов «Мин хотугу ийэкээм» диэн ырыатын баһаалыста бүгүҥҥү ийэлэр күннэринэн, аан дойду дьахталларын күннэринэн. Баһаалыста, маэстро ыллыыргар көрдөһөбүт. Мин хотугу ийэкэм минньигэстэйэр иэгэс харлуур алаасыттаахын күөл тумана сыттаахын ийэ сыллаан ылым дуу ийэ куһаан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын алыындаҕынныҥ аптаах түөһүм сылаҕын сүрдээҕин да суохтаатым сүрэҕим тэбэр тэбэр тыаһын ийэ сыллаан ылым дуу ийэ куһаан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын. Уонна күөлүм уутуну учумтук одуулуур иэр сырдык харахын имэрийэ көрүөммүн ийэ сыллаан ылым дуу ийэ куһаан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын мин хотугу ийэкэм минньигэстэйэр иэгэс харнуур алаасыттаахын күөл тумана сыттаахын ийэ сыллаан ылым дуу ийэ куһаан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын. Владимир Индигирскэй бэйэтэ суруйбут авторскай ырыаты Ийэ сыллаан ылыым дуйан наһаа да үчүгэй ырыаны ыллаабыт. Өрөсө төгүл ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Баһаалыста. Дьэ, бүгүҥҥү бу сандал сааскы бырааһынньыкка наһаа үчүгэй бэлэх оҥордуҥ, Владимир Петрович. Өссө төгүл махтал буолуохтун. Сэргиотто биһиги эн сулускун диэн күрэхпитин салгыы ыытабыт. Ол курдук билигин ахсыс кыттааччыбыт кэлэр. Сэттис кыттааччы баҕасы бырастыгының. Ол курдук Мирнэй улууһун Таас Үрэх сэлиэнньэтиттэн төрүттээх, билигин Хаҥалас улууһун Төхтөр нэһилиэгэр олорор Татьяна Владимировна Лыткина. Кини Михаил Ефимович Николаев аатынан Өктөмнөөҕү үөрэх уонна билим киинигэр Мичээр оҕо уһуйааныгар эбии үөрэхтээһинин уһуйааччыта. Сөп, онон дьэ баяҥҥа доҕуһуоллуур Конон Беляев диэн наһаа баһалсанан көрсүөхайыҥ Татьяна Лыткина. Саха сидибыһаҕа саҥа мындыр сатабыла тас үйэ түгэҕиттэн тимири аҕалтым сардаҥалаах чорону сапсархай чорону айыаҕын көмүс куттум сапсархай чоронум. Сүйтэр өбүгэ удьурхайтан хатыҥ мастан хааны кыһаны дьүһүйэн айбычараҥ мас часкыта сапсархай чорону сапсархай чорону айыалны кымыс куттум сапсархай чоронум Сандалы бар, остуолу бар, сылгы туйаҕар дуугунар, чороннорбун тардабын, доҕотторбун ыҥырабын, өлбөт мэҥэ утаҕын, өлбөт мэҥэ утаҕын, ылы бары амсайыҕын, өлбөт мэҥэ утаҕын, өлбөт мэҥэ утаҕын, өлбөт мэҥэ утаҕын. Ылыҥы бары амсайыҕын, Өлбөт мэҥэ утаҕын. Татьяна Лыткина толоруутугар Чороон диэн ырыаны иһиттибит. Герман Комаруков суруйбут ырыатын. Онуттан дьэрэ баһаалыста дьүүллүүр сүбэ. Сахая баһаалыста ииттэн хаҕалыахха. Ой, Татьяна Владимировна наһаа үчүгэй Бу Чороон диэн Герман Комраков ырыата олус үчүгэйдик бу куоласкар наһаа бассар. Онна күүстээх паайа куоластааххын олох саха далбар хотуна ситиһиилэри эн сулускун диибин. Егор Семенович. Мин бу ырыаны истэ олороммун ол букатын этэггэ дылы эппинэн хааммынан барыта дьырылаан ылла. Баяниспыт куонан даҕаны оонньуур олус дэгиттэр. Бэйэ-бэйэтин олус үчүгэйдик толорсон биэрдигит. Олу Амарат Петров, аха. Бэйэ-бэйэтин олус үчүгэйдик толорсон биэрдигит. Кадра туох баай, киһи көрө-көрө үөрэ. Тандем да, үчүгэй да. Сөп. Кэрэ Владимир Петрович. Мин наһаа долгуйдум, бииргэ үөрэммит однокурсникпын. Марат Петровы көрөммүн, когда-то Маратта, маннык же эдэргин, олох эрчимнээххин, он ол иһин эн энергияҥ, эн музыканы өйдүүрүҥ, барыта тиийбит бырыһыка Татьяна Владимировна классический ырыынылааты билигин биһиэхэ. Герман Комраков это самый ыарахан ырыата. Ити опера ырыһыттар ити ырыанылыыллар. Оны көрдүгүт хайдахтаах үчүгэй талааннаах ырыһытыллаатаҕына атыннык киһилэрэ. Наһаа сөбүлээттим. Куолас мааны, классический ырыаны айылҕа этиэхпин баҕарабын. Айылҕа миэхэ наһаа элбэҕи биэрбит. Ой, наһаа Оны бу Оны бу дьол, бу дьол маннык үчүгэй конкурс тэрийэннэр, бу биһи таптыыр НВК-быт тэрийэннэр, бу иһик билигин эн сулускун диэхпин сөп. Ээ, онон дьэ, Татьяна Лыткина эйигин Владимир Индигирскэй бу дьол диэтэ. Бу наһаа үчүгэйдик дьол. Эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Чэрэ, пожалуйста, Сардана. Кэрэ иистэнэр производственнай компания араас матырыйаалтан кэрэ быһыыны таһааны өссө киэргэтэн, тупсаран көрдөрөр халадаайдары, хаһыаччыктары, аныгылыы быһыылаах стилизованнай былааччыялары тигэн таһаарар. Эр дьоҥҥо сахалыы быһыылаах ырбаахылары, камзоллары, куһаат курдары, ону таһынан күн аайы үлэҕэ, үөрэххэ кэтиллэр классическай быһыылаах ырбаахылары тигэр. Кэрэ маҕаһыыҥҥа сахалыы симэх арааһа, тимир бастыҥалар, илин-кэлин кэбиһэрдэр, курдар бааллар. Кэрэ маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ойуунскай уулусса иккис дьиэтэ Тысячи мелочей атыы-эргиэн киинин үһүс мэндиэмэнигэр бааллар. Татьяна Владимировнаны манна кийиитэ, кыргыттара уонна сиэн кыыһа кэтэһэн тураллар. Эҕэрдэ, Татьяна Владимировна! Сибэккилэрбитин туттаран кэбиэххэйиҥ, ийэбитигэр. Эҕэрдэ, наһаа үчүгэй хайҕаннын, олох кэрэхсэнэр тыллары иһиттин. Сайына, эбэҥ хайдах кытыннай? Үчүгэйдик наһаа. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Отен бэйэн ыллыгын да? Эбээн курдук буолуоххун баҕараҕын? Аха, улаатахпына. Улааттахпына. Наһаа үчүгдик эттэ. Улахан эҕэрдэ. Онно тон Татьяна Лыткина эн Сулускун! Биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн күрэхпитин салгыы салгыахпыт. Эн сулускун республикатааҕы телевизионнай ырыа күөн күрэһин партнера Абырал чэбдигирдэр киин. Махтанабыт биһи партнердарбытыгар. Онотон күндү күрэшербит салгыы билигин ахсыс кыттааччыбытын билиһинэриэхпит ол эрэннинэ өссө төгүл санатабын. Дьүүллүүр сүбэ биэс киһини хардар. Оттон алтыс киһини эһиги көрөөччүлэр бэйэҕит дьэ СМС куоласкытынан кинини быыһааҥҥыт кэлэр конкурска кыттарыгар кыах биэрэхтээххит. Онон дьэ хас кыттар ыллыыр кыттааччы кэмигэр хайаан даҕаны сөбүлүүр нүөмэргитин ыытан иһин. Биэһэн биэс 33 нүөмэргэ НВК диэн бараҥҥыт кыттааччыгыт нүөмэрин. Сөп, онон ахсыс кыттааччыбыт ким эбитий? Мэҥэ Хаҥалас улууһун Сыымах сэлиэнньэтиттэн төрүттээх, иккис Баатара нэһилиэгиттэн кытта кэллэ Николай Иванович Ходулов. Сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов аатынан Баатара орто оскуолатыгар үлэлиир. Мэҥэ Хаҥаласка сыллата ыытыллар эстафета, культура уонна спорт эстафетатыгар кини сүрдээҕин көхтөөхтүк кыттар эбит. Онон дьэрэ народнай поэт Иван Гоголев тылларыгар Киристэпиэр Максимов дьүрүлүгэр Күнү таптыыбын диэн олус үчүгэй ыллаан иһитинэриэҕэ. Онон көрсүҥ, өссө төгүл Николай Ходулов. Саппаҕырбыт халлааны сардаҥанан толорор, Күлүгүрбүт халлааны өлөмүчүк оҥорор. Күнү күнү таптыбын өрүү олус таптыбын. Күнү таптыр буолламмын, күннээх санаам миэхэ бар. Күнү таптыр буолламмын, күүстээх буолуом атастар. Күнү, күнү таптыбын, өрүү олус таптыбын. Күнү таптыыр буоламмын, күммүн кытта сылдьыһабын, көмүллүбүт тумулбар, күммүн куһа ситэҕин. Күнү, күнү таптыбын. Николай Ходулов Мэҥэ Хаҥалас улууһа күнү олус таптыыбын диэн ырытынан кытынна. Сөп дьэрэ баһаалыста Егор Семенович, баһаалыста эн санааҕын истиэххэ. Николай Иванович музыкан олус үчүгэй, нарын баайы, үчүгэй баайы. Онтон дигини манны такка элбэхтик ыллаабатаххын быалаа диэн санаатым. Аха. Той такка хаддара музыкан нарын баайы уонна куолаһын тоҕо музыкан кытта бассыбата диэн аранжировканы кытта. Онно ити атак дигине билэмнэмиргин эбит ол маннык үчүгэй ырыаны нарын баайта күнү таптыы күн туһунан олох туһунан дибат да ону үчүгэй баай нарыннык ыллыктаһын этик ону эн хардара быһа түһэн кэбистин диэхин. Ол ата Егор эн бу ырыаһыт уонна музыка гармонията хуох диэтин. Аха оннук. Көрөлөспөтө. Хөп түбэспэтэ диэтин да. Аха сөп онно дьэрэ Владимир Петрович туох анаалааҕый? Бар кино улаатыннык Николай Иванович Анастасия Варламова дойдутуттан сири буоруттан кэлбититтэн биһи конкурстары кыттан турара миигин наһаа үөрдэр диэхпин сөп. Бини Егор Наһаччы кэтте кыах бар, куолас бар. Билигин ыллыы тураҥҥын эн сирэйгинэн, хараххынан ырыаҥ ис хоһоонун көрдөрө сатаатыҥ, онтон табылынна диэхпин сөп. Уопсайынан үчүгэй. Сөп, эрэ. Аха. Владимир Петрович үчүгэй диэн тыла элбэх суолталаах доҕоттор хэп да дьэрэ. Сөп, баһалыста Сахая. Иванович күнү таптыыбын диэн мин саамай сөбүлүүр ырыам. Христофор Максимов ырыата махтал эһиэхэ ол гынан баран долгуйдугут быһылаах музыкаҕытын истибэтигит уонна хаалан хааллыгыт Долгуйуу бар. Аа? Долгуйуу бар. Долгуйуу бар, аха. Онон үчүгэй эрчиллэн баран кытта кэлээрин. Отон Сахая ырыаһыппыт тас көстүүтүгэр туох диэн этэн Үчүгэй. Үчүгэй, аха. Аха, холобур сыанаҕа маннык киһи үчүгэй көстүүмнээх тахсыахтаах буоллаҕа дии. Онон сөп дьонон биһиги Николай Ходуловка ситиһиилэри баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥалас дьиэ улууһа дьэ таһаама элбэх нэһилиэнньэлээх улуус. Баҕар элбэх киһи куоластаабыта буолуо. Оччотугар дьэ эн эмиэ ааһан халыаххын сөп. Сөп, онон дьэ кытаат Николай. Николай Ивановиһы өйүү кини бииргэ төрөөбүт балтыта, эдьиийэ уонна күтүөтэ кэлэн тураллар. Эҕэрдэ Николай Иванович! Олус үчүгэйдик ыллаатын. Аһатын бу Егор Семенович манан турунан кэбис балтынатыгар. То үчүгэй бэлэмнэммэтэххин баһалаах диэбитэ. Хайдах бэлэмнэммиккин күрэххэ? Э, эмискэ барабыт туһуохтайын убайдарым эппитэ, билигин кини эмиэ ылыахтаах. Чэ барыахха диэтибит, онтон аны туран биир эрэ миэстэ баар диэбиттэр манна иллэрээ күн духаанда. Ону ону биир киэби чиэппит, ону чэччэҕинэ Биир миэстэ баар таккын сөп, оччо киэн барыаххыт диэбиттэр. Биир таккыбытыгар эмискэ кэлэн хаалыбыт, улахан бэлэмнэниитэ суох, туга суох. Эмискэ Хэп Николай Иванович биһиэхэ соһуччу кэлбит ол да буоллар олус үчүгэйдик кытынна дии санаатыбыт. Онон ото балтыта туох дигини кини уруккаттан ыллыыра булуну хайдах улааппыккытый уопсайынан усаскыт. Мин убайым ата уруккаттан ыллыыр. Мин убай, убайым ырыаларыгар бу кыра эрдэхпиттэн оттон улааппыт киһи буллаҕым дии. Кини наар куруутун булла кигинэйэн ыллыы сылдьар. Аны була ити маарын эппиттерин курдук бу биһиэхэ мээн хаҥаласка үгэс буолбут эстафета эстафет культуры и спорта диэн бар. Онно буллаана куруутун кыттар. Ото бу бүгүн булла просто то киди ити эппитин курдук долгуйан хаалла. Кинигэ үрдээ үчүгдүк ыллыыр ээ. Уонна кини була үксүн була били норуот ырыаларыгар игин олох үчүгдүк били маннык туохтааналлар. Табыллан ыллыыр аха. Хэп Николай Ходулов эн сулускун. Чахчы даҕаны Николай Ходулов долгуйда быһылаах кырдьык ити Марын этин харыппы курдук кини бу Мэҥэ Хаҥаласка сыллата ыытыллар култуура уонна спорт эстафетатын олох көхтөөх кыттааччыта эбит. Онон манна биллэн турар телевидение кэлэн баран долгуйуу баар бөҕө буллаҕа дии. Онон биһиги хас биирдии кыттааччыны ытыс тыаһынан хайыыбытый санаатын көтөҕөбүт. Вот. Наһаа үчүгэй ырыа киэһэтэ буола турар доҕоттор. Билигин биһигиэхэ кыттар Бүлүү Бороҕонуттан төрүттээх, билигин Дьокуускай куоракка олорор ис дьыала министиэристибэтин бэтэрээнэ Нина Афанасьевна Степанова. Эстрада биллэр ырыаһыта чаҕылхай сулуһа Ангелина Файрушина тылларыгар уонна дьүрүлүгэр «Кыыс тойуга» диэн ырыатын бүгүн эһиэхэ ыллаан иһитинэриэҕэ. Онон көрсүҥ Нина Степанова. Тохсус кыттааччыбыт Нина Степанова кыыс тойуга диэн ырыатын ыллаан иһитинэрдэ. Дьэрэ кини тойугун хайдах дьүүлүүр сүбэ сыаналыыр эбит. Баһаалыста Сахаайыттан саҕалыахха. Нина Афанасьевна бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин бастатан туран. Наһаа үчүгэйдик көһүннүн, үчүгэй баайы, кэрэ баҕайыгын. Ол гынан баран бу аһаҕас эфирга ыллыыр мин билэбин наһаа долгутуулаах дии. Долгуйан хааллын, музыкаҕын эмиэ истибэтин быһылаах дии. Эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын, оннуттан бу саха телевидениетыгар махтаныахха эрэ наада. Маннык курдук проекттары, бу возможность булла дии, маннык дьоҥҥор-сэргэҕэр көстөн, маннык ырыаҕын бэлэхтии тураргар. Батта, онон махтаныаххайын. Оннук чахчы саха телевидениетэ киэҥ эйгэ тахсарга оттон кыах биэрэр буллаҕа дии. Сөп салгыы Егор, Егор Толбунов баһалса. Нина Афанасьевна бастатан туран эйигин аан дойду кэрэ аҥардарын күннэрин эҕэрдэлиибин. Аха. Уонна олох кырдьык бу сыанаҕа тахс бу көстөр көстүүҥ олус дьэрэкээн, бары сөбүлэһиэхтэрэ дии саныыбын. Онтон онтон ырыабыт кыратык мөлтөөн биэрдэ дии саныыбын. Бу мин истэ олорон маһанаатым. Дьиҥинэн бу кыыс тойуга диэн бат кыыс ырыата ону дьиҥинэн эдэр оҕо ыллаабыта үсү баа булута. Онтон холобура далбар хотун биһиги эбээбит ийэбит буоларын быһыытынан бэйэҕэр сөптөөх ырыа ыллыаҥ этэ. Манныҥнарын, наскыл, дохсун оҕустук хэп. Оны эн хаддара репертуаргын таппатаххын. Уонна ити бүгүҥҥү бырааһынньык мэһэйдээтэ дии санаатым үсү. Тоҕо диэтэххэ, дьиҥинэн бүгүн биһиги кэрэҕэ да ыллатыахтаатым. Манна эр дьонно тахсыахтаата. Ынньатыахтаа этибит, эптэ бырааһынньыктаах. Оттон эмиэ хөптөөх этии гынан баран, оттон биһи дьоммут сайаапкаларын биэрэн кэбиһэн дьэ этэргэ ылы дьэ бу улуустартан айаннаан кэлбиттэр. Онон билэн туран манна барыта эр дьон буолан олохпун эмиэ хайдары буолуой дии. Такка-такка холобур тахтахан эҕэрдэлиэхтэр этэ. Биһи кэрэҕэ дьахтар күнүн эҕэрдэлиибит. Сөп-сөп өйдөөтүбүт. Сөп, дьэ Владимир Петрович иннээн санааҥ. Нина Афанасьевна, мин хаамай сөбүлээбитим диэн эн концертнай, эстраднай, сценическэй костюмгун наһаа сөбүлүү көрдүм. Оттон ырыаһыт быһыытынан толоруутугар артистка, вокалистка диир кыаҕым суох. Мин астымматым. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ мин мин тоҕо диэтэххэ мин тойугу истибэтим. Тойук ырыабыт аата тойук тойук туһунан ырыа буолуохтаатабыт. Уһун тыыннаах тыын баар буолуохтаата. Ол тыыҥыт наһаа кылгас, тиийбэтэ, ис хоһооҥҥут хатан тиэрдибэтиҥ. Ол иһин мин иһиитин эн сулускун диир кыаҕым суох. Сөп. Нина Афанасьевна ханаабытын түһэрбэппит. Наһаа үчүгэйдик эн ыллаатыҥ. Эйин бар дьонуҥ бары көрдүлэр, иһиттилэр. Онон дьэрэ баһаалыста эйигин биһиги атаарабыт. Нина Афанасьевна Степанова. Нина Афанасьевнаны манна киитэ уонна кини кэрэчээн бэлээх сиэннэрэ кэтэһэн тураллар. Отун Нина Афанасьевна олох хомойботох буолтаах тоҕо диэтэххэ кини олус дьоһун идэлээх онно бу билигин сынньалаҥҥа пенсияҕа сылдьан саҥа ыллыыр буолбут. Онно бу наһаа хорсун санаалаах эбит кини бу аан бастакытын ыллаан саҕалаан баран тута күөх экранныҥ көстөн турар. Дьэ хайдах эбитий? Наһаа долгутуулаах эбит, конечно. Уонна Тото конечно, Дууһам үөрдэ. Дууһам үөрдэ, конечно, туох баар сыалбын бу баҕарбыппын толорбуппуттан. Ото самое хөрүнэ Аха. Оннуттан бу бырааһынньык кэрэҥ ардары уонна вообще бу дойдум дьонун бу саас кэлбитинэн барыларын эҕэрдэлиибин уонна күөх күөх халлаан буолуон баҕарабын бу сэрии бүтэн биһи кэргэттэрбит оҕолорбут дьиэлэригэр кэлиэхтэрин баҕарабын барыгытыгар туох бар кэлини Хап наһаа үчүгэй онтон уонна тобой эн олоххор маннык дьикти алыптаах түгэн тосхойбутугар тосхойбутунан эҕэрдэлиибин Нина Афанасьевна эн сулускун Дьэ курдук күндүгүрэ биһи кыттааччыларбыт студияттан антах миг-зона бардахтарына олох улайан халаллар эбит манна кыжык долгуйаллар эбит ээ бат ан көрдүбүт үөрэн көтөн ола өссө эдэргэр түспүт буола Нина Афанасьевна Севдери биһиэхэ салгыы кытта кэллэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Тыыллыма нэһилиэгиттэн Хаатылыма бөһүөлэгиттэн төрүттээхэ билигин Дьокуускайга олорор Гаврил Васильевич Спиридонов 74 саастаах диэн хайаан да этээриҥ диэбитэ. Онон сааһын этэбин. Уонуттан дьэрэ Игнатий Слепцов тылларыгар уонна дьүрүлүгэр алыс да улааппыккын диэн ырыаны бүгүн ыллаан иһитинэриэхэ. Баука харазы тута билдигит батта дии. Алыс да улааппыккын диэн ырыан. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Марат Петрович Петров куоластыыр нүөмэргит Мин урутэйин хайдағайдан көрбөтөмүй Мин урутэйин хайдағайда билбэтэмий Олурды улапыкын олурда тупсубуккун Сүрэхтин сөбүлэтим, дууһалын долгуйдум. Эними кэриэтэ кэрэ ыраас дьүннээххин Күөрэгэй кэриэтэ күндү көмүс күөмэйдээххин Ол. Олугдылапыкын, олугда тупсуккун, сүрэхпин сөбүлэтим, дууһалын долгуйдум. Биир диэн этиэхпин, мин бэйэм кэргэннээхпин, көрөтүөх диэн кэһиэхпин, хайа үйэ оҕолоохпун, оллурдылапыкын, олурда тупсубуккун, сүрэхпин сөбүлэтим, дууһалын долгуйдум. Эйигин кууһуохпун, чугаһыа да суохтаахпын, кэргэммин умнуохпун, кыра суобасыламнаахпын, оллурдылапыкын, олурда тупсубуккун, сүрэхпит сөбүлэтин, дууһалын долгуйдум. Сүүрбэһэ сүйэ биир биллэр бастыҥ ырыатын иһиттибит Игнатий Слепцов айан хаалларбыт алыс да улааппыккын диэн ырыатын биһиэхэ толордо Гаврил Спиридонов Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Вера Владимир Петрович. Гаврил Васильевич мин таптыыр караһылдьан мин аҕам итырыаны ыллыыр этэ уонна миигин утутар этэ. Оо, наһаа үчүгэй. Итырыаннан ол иһин мин наһаа сибили иһиттим. Куолас киэҥ, холку, ырыаны хөптүк талбыккын биһи конкурспутугар. Үчүгэй. Оо, дьэ Сөп. Сэрэ Сахайаны истиэххэ. Гаврил Васильевич махтал мин олох прямо в сердце дииллэр да уллан хааллым. Наһаа үчүгэй сүрэхпэр киирдэ, сүрэхпинэн таҕыста. Артыыс диэн маннык. Сразу маннык киһи олох астына дуоһуйа истэр. Эн эһиги даже бу театрга, сыанаҕа таххан сыаҥкаларга гин даже оонньуоххутун хөп быһылаахпыт да наһаа үчүгэй артыыс. Мин эн сулускун диибин. Тый, дьэрэ Егор Владилена олус үчүгэйдик этте кыдьы театрга мантаккаллыкын хөп уонна туоҕа кырдьык бу эн ырыан истэ олороммун букатын эн тиригэ киирээ бу курдаһананным олус үчүгэйдик ыллаатыҥ табыллан уонна биһиги Владимир Петрович этэрин курдук эн сулускун уонна бүгүҥҥү киэһэҕэ дьэ чахчы кыдьыы үчүгэй ырыаны иһиттим диэн этэбин. Олус үчүгэй. Чэ, Васильевич, эҕэрдэлиибит. Олус үчүгэй сүбэ санаатын эттэ эн ааккар, онон эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна дьэ баһаалыста эйигин антах Сарданаҕа эмиэ атаарабыт. Гаврил Спиридонов Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх. Бүгүн олох былааһы ылла. Наһаа үчүгэй. Сардаана көрүс, үөрэ көтө. Олох үөрэ көтө, долгуйа көтөһөбүн Гаврил Васильевич манна кэлэ оҕус кини манна уола уонна кийиитэ бу Мэҥэ Хаҥаластан 100 километр сарсыарда эрдэ туран хаһаайыстыбаларын көрө охсон хаалларан эһэлэрин бу өйүү кэлбиттэр. Дорообо, Гаврил Васильевич, махтал. Олох эһээбин көрбүт курдук үөрэн турабын. Мин Гаврил Васильевич туох дьаһанар этим бу айар эйгэҕэ уруккаттан бар. Тоҕо диэтэххэ биһи кинини угуйукка да көрөбүт, киинэҕэ да көрбүппүт. Олоҥхо ыһыаҕар хаста даҕаны мин кинини көрсөн кэпсэтэн турардаахпын. Онно сэр манна күөх экраҥҥа көрөмүн. Тыый доҕой, бу олох туга тахсан кэлэ турар эбит дии санаатым талаана. Дьэрэ, эн механик эбиккин дии, бу айар эйгэҕэ хайдах үктэммиккин? Мин эйигин уруккаттан артыыс дии саныырдым. Мин тыа хаһаайыстыбата түөрдүөн таха сыл үлэлээтим. Уонна бу кэнники сылларга 2000 сыллаахтан артыыс дьиэтигэр бастаан боксерунан, онтон дворнигын үлэлии сылдьаммын. Ити ол били көрөммүн истэммин диэкэлли тардыстан мутуохха олоҥхоҕо кытынным. Уонна дьон ырыатын истэммин ити ыллыырга өйүөнү. Туонна уордахпыттан ыллыыбын. Уонна бүгүҥҥү күнүнэ бырааһынньыкка бу хахам дьонун кэлэн аардарын ититик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кинилэргэ кытаанах доруобуйаны уонна дьоллоох саргылаах үтүө олоҕу. Хэп наһаа үчүгдүк кытыннын бу кыдьытааны хаһан даҕаны хойут буолбатах ыллаан олоҥхолоон саҥарар. Дьэрэ хайдах кытынна диэн аатыгытый? Биһи эһэбит оттон этэргэ дылы олох чаҕылхай, бэйэтэ сулус курдук киһи буоллаҕа дии. Мээнэх киһи буолбатах. Бу сааһыран баран эһэбит олоҥхолуур даҕаны. Олоҥхону мээнэ киһи үөрэппэт ээ. Айылҕаттан эмиэ айдарыылаах киһи үөрэтэр. Уонна бу 2024 сылга Ил Дархан знагын ылан бары үөрдүбүт. Олох киэҥ тобут эһээбитинэн. Эҕэрдэ. Чэ, кылгастык итигирдик. Онон Гаврил Спиридонов биллэн турар эн сулускун. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһи кылгас тохтобул кэнтэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Уонна саас. Эн сулускун бырайыак генеральный спонсора Блеск маҕаһыын. Айар үлэнэн дьарыктанар, иистэнэр, баайар дьоҥҥо олус туһалаах чаҕылхай лааппы. Кулун тутар тохсус күнүгэр диэри Блеск маҕаһыыҥҥа сүүйтэриитэ суох оонньуу буолар. Ол курдук балтараа тыһыынча солкуобайга диэри мал-сал атыыластаххытына эһиэхэ купон биэрэллэр уонна Анжела Габышева онлайн мастер-кылааһын бэлэхтииллэр. Биэнсийэлээхтэргэ, элбэх оҕолоохторго, устудьуоннарга 15 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Близ маҕаһыын аадырыһа Лермонтов уулусса 63 нүөмэрдээх диэтэ, оттон кулун тутар тохсус күнүттэн саҥа маҕаһыын Чернышевскай уулусса биир дроп үс нүөмэригэр арыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетигэр эн сулускун биэриини көрөҕүт. Оттон биһиги бу биэриибитигэр илин эҥэртэн, чуолаан Мэҥэ Хаҥаластан балачча элбэх киһи кыттар эбит. Оттон билигин суол да баар, иннэ гынан олус табыгастаах. Билигин тахсар ырыаһыппыт, кини эмиэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Сыымах сэлиэнньэтиттэн кэлбит, Баатара нэһилиэгиттэн диэбиттэр Петр Петрович Санников. Ол курдук Акулина Беляева тылларыгар Степан Сергучев музыкатыгар Кыысчааммар диэн ырыаны ыллаан иһитинэриэҕэ. Онон көрсүҥ Петр Санников, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Сүрэхпин толордун кыысчааным кэрэ да истиҥ Сасүйэ тухары устубат Тэлэндэх тапталы уматты Ытамату мини күндү биэбэккэм нукарыйры барыйдара Пунамин уя. Петр Санников Мэҥэ Хаҥалас улууһа Кыысчааммар диэнин ырын толордо. Оттон бүгүн аан дойдутааҕы кэрэ аҥардар күннэрэ. Онуттан ийэ буолар аналлаах кыргыттарга ананна быһылаах бырыа. Отун наһаа үчүгэй биһиг ырыатын иһиттибит биһиги. Сөп Сахаайа баһаалыста. Петр Петрович махтанабын. Бу ырыа наһаа бассар. Дьиҥнээх аҕа. Бу оҕо диэн биһиэхэ саамай күндү буолар буоллаа диэн. Кыысчааммар диэн наһаа кэрэ ырыаны ылаабыккар махтанабын. Оттон күрэх диэн күрэх долгуйдун Оттон сүрдээн долгуйаллар кырдьык. Оттон биэриибит эн сулускун диэн буолбакка долгуйуу долгуна диэн ааттанар. Өссө үчүгэйдик. Бары долгуйаллар. Өссө үчүгэйдик толорбутун эбитэ буоллар. Ол гынан баран бу кырдьык олох билбэт хайдах гынабытый. Кып-кыраннан тиийбэт. Сахаайа бырыыны үөрдэн баран оҕоҕор ыллыҥ, ыллыаххын баҕардыҥ. Кырачаан Сахаайаҕа наһаа үчүгэй биһик ырыата. Наһаа үчүгэй. Сөп дьэрэ Егор. Ситиһиилэри баҕарабын уонна махтанабын. Сахаайа кыратык кыып кыратык тиийбэтэ диэбиккэ диэри Петр Петрович бастаан кырдьык долгуйан киирдиҥ. Уонна ити Мишель этэригэр диэри тоҕо биһи дьон манна тахан долгуйаллары экран кэнниэ тиийэн бараны буката атыннык долгуйбутара ол ааһа хаалар хэп били этэргэ долгуйан долгуйан дьэ бүттүбүт дьэ хуу дьэ төлө ыһыктамма тиийэн дьэ дьикти оннук буолар ха Бүтүр ырыаҕын иһиттим үчүгэй олус үчүгэй нарын ырыа биһик ырыатын курдук күүстээммэр диэн уонна олус үчүгэй билигин бастаан хаалаабытын кырдьык туох оһуста кырдьык куоттара ылла хаата онтон дьэ Иккис куплеттан уже бэйэ бодоҕун тардынаҥҥын үчүгэй. Өп, дьол үчүгэй. Владимир Петрович. Петр Петрович аранжировкаҥ, аранжировкаҥ баай-баҕайытык иһиттим. Ол эрэн куолаһыҥ ити аранжировка сөп диэхпин сөп. Тылыҥ чуолкайа суох диэн иһиттим мин чити курдук. Сөп. Аха. Онон биһиги кыттааччыбытыгар ис рапайтын өссө түгүл Петр Петрович Санниковы эҕэрдэлээн тураммыт атаарабыт. Аха, онон Антах аха Сардана баһалсы көрүс. Петр Петрович олус истиҥ кысчаамар диэн ырыаны ыллаата, онтон манна Петр Петрович үс кыстарыттан икки кыыһа кэлэн кэтэһэн тураллар. Ол курдук Сайдыына уонна Алла аҕаҕытын көрсүн. Дьэ, аха. Петр Петрович оттон уруккаттан ыллыыр диэни иһиттибит. Онтон Алла бу ырыаһыт аҕалаах кыргыттар оҕо саастара хайдах ааспытай? Оҕо сааспын аҕабын сыанаҕа ыллыырын көрөммүн улааппытым диэхпин сөп. Онуттан ол биир түгэнтэн биири кэсиэхпин баҕарабын. Биһи оҕо аһыртахпытына аҕабыт урут маннык сэбиэскэй туохха кассетаҕа маннык хайаан баран олус үчүгэйдик гитараҕа оонньоон ырыатын устар этэ. Онно биһиги аана да хабыахтаахпыт, онно атахпыт төбөтүгэр сылдьыахтаах этибит. Наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн ол Ол өссө гитаранан оонньуур Өссө олох живую гитаранан уонна ол былыргы били маннык кассетаҕа үчүгэй баайтык ол запистыыр этэ. Ото кырадахтынан эһиги аҕабыт Сулус диэҥҥит очолаатаххыт. Аҕабыт Сулус диэн улааппыт. Петр Санников, эн Сулускун! Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит билигин оттон мин ыйытыахпын баҕарабын дьүүллүүр сүбэттэн. Чэ, биһиги кыттааччыларбыт сүрдээх талааннаах норуоттан таххыбыт ырыаһыт дьоннор буоллахтара дии. Ону былааны эһиги этэҕит холору бүгүн кытта кыттыбыттара диэн туох буоллаҕа дии. Оттон түгэн буолла. Баҕар бүгүн кинилэргэ куоластара уһуктубатаҕа буолуо, баҕар кинилэр наһаа долгуйбуттара буолуо, баҕар кинилэргэ сулустара сулустаах чаастара буолбатаҕа буолуо. Ол гынан баран хас биирдии киһи бэйэтэ маннык айылҕаттан үчүгэй ырыаһыта ким биллэр буоллаҕа дии. Ону эһэ холобур ону туох-туоххутун кыах биэриэххитин сөп туох холобур чэ аныгыскыга арааһата бу киһи арыллыыһык быһылаах диэҥҥит кэлэр туурга аһардыахтын сөп буолла да Сахая? Кыах биэриэххэ сөп тоҕо диэтэр биһи былааны бэйэбит бу даже бу профессиональный артыыстар биир ыйыҥын элбэхти бэлэмнэнэн отон ыллаабатахпытына. Тылбытын да умнабыт, куоласпыт да эрчиллиитэ хуох буолар, үлүһүн былааны бу эрчиллии диэн спортсмен курдук буолла дии. Наар маннык ыллыы сыдьыахха наада, сыанаҕа сыдьыахха наада, оччоҕуна долгуйуу арыычча маннык уоскуйаҕын, үлүһүн былаана мин санаабар ото шанс диэн бар булла. Бар буолла. Эрчиллиэххэ наада. Ото биһиги дьүүллүүр сүбэбитигэр дьэ уустук буолар булу бүгүн таларгытыгар биллэн турар бары даҕаны оттон эмиэ талааннаах дьоннорун таларгытыгар сүрдээх уустук буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит болҕойобут. Бүгүҥҥү биһиги Эн сулускун бырайыакпыт бүтэһик кыттааччыта 12 нүөмэрдээх кыттааччыбыт Хаҥалас Малтанытыттан төрүттээх Нөмүнгү олохтооҕо Пелагея Петровна Семенова. Аха, онуттан манна ийэн дьахтар аймах сааһын эппэттэр гынан баран этиэхпитин баҕарабыт кини аҕыс хаарын санныгар түһэрбит кэрэ мааны далбар хотун буолар. Онон Леонид Попов тылларыгар Егор Кампеев дьүрүлүгэр Урааҥхайдыы уруй диэн ырыаны эһиэхэнан толорор Пелагея Семенова Хаҥалас улууһа. Саха киһи үгэһинэн саламаны тартыбыт Кэлэ солка хатыҥынан кэлэ астыбыт Доҕотторбут кэлэллэрэ долгуйа кэтэһэбит Түһүлгэҕэ киирэллэрин түмтэн туран көтөбүт Күтэр улуу кең туймаада Нам сүрү татама Үһүөхтүргэ ыҥыртата Яным уома халыба Доҕотторбут кэлэллэрэ Долгуйа кэтэһэбит Түһүлгэҕэ киирэллэрин Түмсэн туран күтэбит Урааҥхайды уруй буоллун, сахалы айхал талба, Ийэ дойду күн уолун, түмтэ улуу туймаата. Доҕотторбут кэлэллэрин долгуйа кэтэһэбит, Түһүлгэҕэ киирэллэрин түмсэн туран көтөбүт. Омоҕой уруйалаҕа Yergesтэй битыаҕа Туругурда туймадаҕа Доҕордоһу ыһыаҕа Кыталык төрүр кырайын Кырбатарыллана Оһоннох иэнэ ыраһыы Хомустара оонньоно Доҕотторбут кэлэллэрэ Долгуйа кэтэһэбит Түһүлгэҕэ киирэллэрин Түмсэн туран көтөбүт Түмсэн туран көтөбүт Охо кайдыр охо эхе кайдыр эхе охо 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 эхе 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 кай Пелагея Пелагея Семенова Хаҥалас улууһа. Ото ханнык баҕарар улахан гала-концерка примадонналар түмүктүүллэр. Дьара хата биһиги бүгүҥҥү дьоро киһибит примадонната Пелагея Семенова буолла быһылаах. Сөптөр онон Павлов Владимир Петрович. Эйиэхэ тылла биэрэбит. Пелагея Петровна, олус кэрэҕин, голос, куолаһыҥ мааны. Ой, олох бирибитин, биһи ырыа бирибитин киэргэттиҥ иһиги. Эн сулускун диэхпин сөп. Дьол! Дьэрэ, Егор. Мин өрүүтүн тоҕо биһи аҕа хаастаах дьоммут маннык сырдык, чаҕылхай баайылары диэн ханааччыбын өрүүтүн. Ону бу киһиэхэ эн бигэргэттиҥ, бэйэҥ чаҕылхай, кэрэ, көмүс ырыаҕынан. Уонна манна олороммун эйигин кытта бу ырыаҕар үҥкүүлэһэ сыстым. Аха, махтал эйиэхэ манна үтүө кээһини бэлэхтээбиккэр, ырыаны бэлэхтээбиккэр. Махтал. Владимир Петрович этэрин курдук эн сулускун. Наһаа үчүгэй. Сэр дьабынна саха эстрадатын примадонната Сахаайы дьэрэ туох диэн сыаналыыр эбит. Саха далбар хотуна Пелагея Петровна наһаа үчүгдүк түмүктээтин бүгүҥҥү күрэхпитин барҕа махтал уруйдаан, айхаллаан, ыллаан туойан махтанабын эн сулускун. Наһаа үчүгэй. Пелагея Петровна Семенова, Хаҥалас улууһа, эҕэрдэлиибит доҕоттор. Баһаалыста, ой-ой-ой, ой, эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн аҕаллылар дьонуҥ. Наһаа үчүгэй. Дьэ, уонна дьэ, Пелагея Петровнаны биһиги микс-зонаҕа атаарабыт, баһаалыста. Пелагея Петровнаны Манна кини Пелагея Петровна бэйэтэ алта оҕо амарах ийэтэ уонна бу кини элбэх оҕо сиэнэ элбэх сиэннээх хос сиэннээх эбээ буолар. Ону биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт. Кинилэр манна хос сиэннэрэ, сиэнэ кыс уонна кыыһа кэлэн тураллар. Эҕэрдэ! Мин Пелагея Петровнаны олох бу хардара наһаа чаҕылхайдык бэйэтигэр бу дики кэлэн биэрэҕин да Пелагея Петровна. Аха. Туттан-хаптан турарын куолаһаттан, дьүһүнүттэн, бодуттан даҕаны Эдит Пиафка да хаддара байгыннаттым дии. Ой, спасибо. Значит, дыгалат. Октябринаттан эн ийэн бу музыка учутала дии. Эйигин бу ырыаға угуйбута дуо? Ийэм миигин олох ырыаҕа угуйбута, оҕор дэхпиттэн кини мин музыкаҕа учууталым, уонна да үйэм тухары эмиэ музыка аргыстаахпын бэйэм эмиэ билигин идэбинэн уһуйааҥҥа музыкальнай руководителинэн үлэлиибин, онон туйаҕын хатарбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Отоһу бу курдук талаантан туйах хатырыллара диэн наһаа үчүгэй дии. Онон Пелагея Петровна эн Сулускун! Спасибо. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги Эн сулускун бырайыакка 12 кыттааччыны иһиттибит. Дьүүллүүр сүбэ үлэлии барда. Дьэ, биэс киһини кыттааччыны кимнээҕи аһардаларын дьэ бүгүн онно дьэ дьүүллээн эрэ булуохтаахтар. Оттон алтыс киһини эпипи курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги СМС нөҥүө эһиги куоластааһыҥҥытынан быһаарыллыаҕа. Чабыттан ол кэмҥэ диэри биһиги наһаа үчүгэй ырыата истиэххэйиҥ. Ол курдук бу кулун тутар 15 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр наһаа үчүгэй дьоро киэһэ буолаары турар. Ол курдук саха дьоно олуһун сөбүлүүр ырыаһыта Уус Алдантан төрүттээх Константин Иванов диэн ырыаһыты билбэт киһи бука хуоҕа буолуо. Онон бүгүн биһиги бырааһынньыгынан диэммит Эн сулускун бырайыакка ыҥырдыбыт. Онон көрсүҥ Константин Иванов. Эн бар буолаҥҥын доҕорум, эргиччи мастар күп-күөхтэр, оннооҕор хатыылаах дөлүһүөн Сибэккилэрэ тэтэркэйдэр, Эйигин мин маҥнай уурабын, Күһүҥҥү тыйыс киэбэр, Тыыны тыала мискэ уурайбын, Түгэнин өйдүүр инигин. Эйигин мин маҥнай уурабын, Күһүҥҥү тыйыс киэбэр, Намыннар уматаллары даҕаны Эйигин мин маҥнай уурабын Күһүҥҥү тыйыс киэбэр Тыыны талан искэ уурайбын Түгэнин өйдүүр инигин Эйигин мин маҥнай уурабын Күһүҥҥү тыйыс киэбэр Тыыны талан искэ уурайбын Түгэнин өйдүүр инигин инигин Бар болаңын доҕорум, эргиччи мастар күп-күөхтэр, оннооҕор хатыылаах дөлүһүн, сибэккилэрэ тэтэркэйдэр. Эйигин мин маҥнай уурабын, күһүҥҥү тыйыс кэбэр, тыыны тылан искэ уурайбын. Түгэнин өйдүүр инигин, эйигин мин маҥнай уурабын, күһүҥҥү тыйыс кэбэр, тыыны тылан искэ уурайбын. Түгэнин өйдүүр инигин, инигин. Бүгүҥҥү Эн сулускун бырайыакка биһиги биэриибит бырайыакпыт ыалдьыта талааннаах ырыаһыт ис сүрэҕиттэн ыллыыр Константин Иванов ытыс дохсун тыаһа доҕоттор. Дьэ, оттон күндү көрөөччү бу бириэмэҕэ оттон биһиги Эн сулускун бырайыакпыт саамай долгутуулаах түһүмэҕэ дьэ Тосхойдо. тиийэн кэллэ тосхойдо. Сөп, онон дьэ дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрэ кэлэн олорбуттар. Онон дьэрэ биһиги председатели ытыс дохсун тыанан көрсүөххэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая. Дьэ бүгүҥҥү күрэх наһаа үчүгэй ааста, элбэх баай талааннаах народ ырыһыттара кытыннылар, биһин аастынныбыт. Биһиэхэ бүгүн ыарахан баҕайы этэ, дьүүллүүргэ. Ол гынан баран чэ, этэр буллаҕым дии, биэс киһини. Семенова Саргылана Даниловна, Нюрба, Чаппанда. Саргылана Семенова, бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбытын үөрэ көтө көрсөбүт. Пожалуйста. Эҕэрдэлиибит. Павлов Григорий Спиридонович, Үөһээ Бүлүү. Оо, Гера. Григорий Павлов төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт. Саха гимназиятын харабыла, пожалуйста, Гера, Григорий Павлов. Эҕэрдэлиибит. Лыткина Татьяна Владимировна. Хаҥалас Төхтүр. Татьяна Лыткина. Сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ. Ой, наһаа Ой, үчүгэй. Татьяна наһаа үчүгэй, күүстээх куоластаах ырыаһыт буолар. Эҕэрдэ! Спиридонов Гаврил Васильевич, Мэҥэ Хаҥалас. Аатылыма. Гаврил Спиридонов, онус нүөмэрдээх кыттааччыбыт. Баһаалыста олох билбэккэ олорор быһыылаах. Дьэ эрэ Хойбоо, дьэ кэллэ кэллэ. Хойдаҕа буолуо, үөрдэҕэ буолуо. Гаврил Спиридонов. Дьэ уонна бэһис хайа дьоллоох буолар эбитий? Дьэрэ. Пелагея Петровна Семенова, Хаҥалас, Нөмүгү. Пелагея Петровна Семенова 12 нүөмэрдээх бүтэһик кыттааччыбытын дьүүллүүр сүбэ аһарда. Онон дьэрэ Көрсүөххэйиҥ, баһаалыста. Пелагея Петровна, наһаа сибэкки дьөрбөлөөх. Эҕэрдэ! Манна дьэрэ, аха, үөһэ тахсабыт. Дьүллүүр сүбэ биэс кыттааччыны таһаарда. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги алтыс ырыаһыты манна быһаан ылбыт буолуохтааххыт. Кими дьэ талбыттар эбит? Эрэ саамай элбэх смс куолаһы кимнэ Аха, кимиэхэ биэрбиттэр эбит? Онон дьэрэ болҕомтобут экраҥҥа барыта биһиэхэ олох дьэҥкэтик көстөн турар. Баһаалыста көрүөххэйин. Саамай элбэх смс куолас кимҥэ киирбит эбитий? Дьэрэ көрөбүт бу манна. Эпиппит курдук доҕоттор. Дьүүллүүр сүбэ аһардыбыт кыттааччыта кини ааҕыллыбат. Сөп онон көрөбүт уонна дьэрэ баһаалыста. Петр Санников 261 колоһа биэрбиттэр киниэхэ. Олус элбэх хас да даҕаны үс төт төт аха элбэх колости. Он бирис нөмеринэн кыттыбыта кини. Онон Петр Санниковы ыҥырабыт, эйигин көрөөччүлэр таланыллылар. Петр Санников, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, баһаалыста дьэрэ. Кыысчааммар диэн ыллаабыккын бары өйдөөн хаалбыппыт. Петр Санниковы көрөөччүлэрбит диалог быыһаан ыллар. Кэлэр конкурска кыттар кыахтанна. Онон дьэ бука барыгытын бүгүҥҥү эн сулускун бырайыак кыттыылаахтарын уонна дьэ бу конкурска ааспыттары ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиэхэйин доҕоттор. Чэ, онон дьэ бу бириэмэҕэ биллэн турар күндү көрөөччүлэрбит хас субуота ахсын киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри быһа эпииргэ диэри эн сулускун диэн бу Сахабыт сирин бары талааннаах дьонун тыа сириттэн куораттан ырыаны олус сөбүлүүр биһиги биир дойдулаахтарбытын дьэ бу ырыа түһүлгэтигэр киэһэ ахсын көрсөр буолуохпут. Онон дьэ куруук ырыаны кытта бииргэ буолуҥ, ырыа барахсан олох аргыһы буоларын хаһан да умнумуохайыҥ. Эһиэхэ дьолу-оргуну баҕарабыт. Өссө төгүл сандал сааскы бырааһынньыгынан күндү кэрэ аҥардарбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Үс түһүмэххэ көрсүөххэ диэри. Где найти вдохновение? В Блеске! В нашем новом филиале 5000 наименований товаров для шитья и рукоделия, еще более выгодные цены, зоны отдыха и просторный зал для мастер-классов. Чернышевского 1, дробь 3. Блеск. Рай для мастеров и рукодельниц.